Пламындай. Ас сен барасың? Дөңгелегін жарасың машинасын. Такси шақыртады, сен барасың? Анан сен үйге алып келесің. Мен барып, мен жарып, қайра мен алып кетерім бүл. Сен не қаласың? Покушение! Астала, бистала, эй! Раке! Не до отасы сен! Это у нас? Эй, покушение емес, похищение! Такси керек пе, такси? Эй, бұл іш біздің қолымыздан келбейді. Эй, арын немне оқысы бар, эй? Емне оқысы бар? Расписаннан тақтап қылауыздағы ұрдаймыз. Қорқытауыз. Ақшасын алауыз. Мақтулы жасап қала өреміз. Бай құштар, бұтты қолыңар бар әл екен, таппайсыңар өзің. Мұн емне қылауыз? Ақшасын алғандай біттен де, кетет. Жаты өрмек бұл. Ақшаны алып келдің бе? Мынасы ақша, түшіндің де, э? Әттең мен туған күнім ұмытқан жоқсың ба? Маған қызымнан басқа еш кім керек. Шенген таптым! Кет атаңда! Е, сілер ұлшық қой қаса бізді жеманы. Оңай әлі отасы бар ғой, э? Комета! Комета, ракета! Йохан, Раке, мен дене костюм шым кие алсам болмак экен да, э?